En cualquier momento nosotros podemos auscultar, pero realmente debemos de aprender cuándo lo debemos de realizar. Y es que la auscultación no solamente vamos a escuchar justamente pulmones, podemos auscultar el estómago, podemos auscultar el corazón y cada una de estas conlleva unas técnicas. Este video como tal yo ya te lo realicé hace como 2 años y justamente para poder identificar en qué segmentos y en qué partes nosotros podemos auscultar. Sin embargo, en este video, como viste en el título, vamos a ver en qué momento podemos nosotros auscultar. Cuando nosotros auscultamos los pulmones, lo podemos hacer de forma posterior o de forma anterior. Sin embargo, al realizarlo de forma posterior, podemos nosotros localizar algunos segmentos mucho mejor a partir de las ubicaciones que nosotros vamos a hacer. Nosotros podemos auscultar de acuerdo a las divisiones del pulmón. Recuerda que los dos pulmones se van a dividir en 3, lo que vendría siendo los ápices, la parte medial y la parte basal, que la vamos a estar encontrando justamente esta parte basal entre las torácicas 9 a 12 aproximadamente. Recuerda que las vértebras torácicas, que justamente terminan como por aquí, van a estar abarcando la cavidad torácica y por debajo vamos a tener las vértebras lumbares, que son 5, ¿ok? Ya en un video de anatomía en mi otro canal ya te hablaré sobre esto y sobre estos ejemplos. Sin embargo, si yo quiero auscultar, por ejemplo, los ápices del pulmón, yo puedo auscultar estas partes de acá arriba, ¿ok? Todo esto lo puedo auscultar perfectamente. Otra, si yo puedo auscultar de forma medial, pues obviamente aquí lo vamos a hacer y de forma basal acá abajo. ¿Qué es lo que me interesa? Bueno, detectar los principales problemas o ruidos. Por ejemplo, puedo estar escuchando estridores, vamos a estar escuchando estertores, sibilancias, roncus, etcétera, ¿vale? Pero ¿en qué momento yo puedo auscultar? Bueno, si la paciente como tal está sometida a una ventilación mecánica, yo puedo auscultar de forma posterior o anterior los campos pulmonares para poder identificar si es que la paciente llega a tener como tal secreciones. Si tiene secreciones, se van a escuchar de este modo. Y esto que acabas de escuchar es característico, ¿ok? De una persona que llega a tener secreciones en las vías respiratorias inferiores. Por eso, el cuidado de enfermería justamente es poder aspirar estas secreciones a través del tubo a partir de una técnica cerrada, una aspiración de secreciones técnica cerrada. En caso de que la paciente llegue a tener una traqueostomía, pues va a ser una técnica abierta, pero el auscultar me puede ayudar a identificar si esta paciente llega a tener secreciones o no. Ahora, algunos problemas pulmonares también puedo identificar, como un efisema pulmonar, el cáncer de pulmón. Podemos identificar en caso de que la paciente llegue a tener algún edema, pueda tener neumonía, ¿ok? Entonces, a partir de todas estas causas y cuando yo debo de hacerlo, tengo que hacerlo de una forma correcta. Ahora, hay muchos tipos de estetoscopios que me pueden ayudar a todo ello. El estetoscopio es aquel aparato que me va a ayudar a auscultar y poder percibir estos sonidos que a lo mejor anatómicamente y de forma seccionaria ahorita yo no puedo escuchar, porque estos sonidos son los que se realizan mediante la respiración o bueno, mediante la ventilación, que es la inhalación y la exhalación. Estos sonidos los voy a identificar en todo ello. Entonces, yo me voy a colocar el estetoscopio y vamos a estar ubicando la campana del estetoscopio. Recuerda que puedes ocupar cualquier. Y yo quiero, por ejemplo, revisar las ápices. Entonces, va a haber muchos tipos de técnicas que me van a apoyar como tal a revisar las ápices. Por ejemplo, en el video de hace 2 años, te mencionaba que yo podía recorrer este estetoscopio de esta forma, como si fuera una serpiente hasta llegar a la parte basal. Sin embargo, ahorita vamos a estar viendo estas propias regiones. A mí también lo que me interesa es poder auscultar 2 secciones de cada ápice. Por ejemplo, si yo voy a escuchar el pulmón derecho, que también dato interesante, el pulmón derecho es más grande que el izquierdo, yo puedo dividir esta sección del ápice en 1 y 2. Entonces voy a colocar el estetoscopio en la sección 1 del ápice del pulmón derecho y le voy a pedir al paciente que inspire. Luego le voy a pedir que expire. De algún otro modo nosotros vamos a estar escuchando 2 ruidos, ¿ok? El ruido de la inspiración y el ruido de la expiración. ¿Por qué son tan diferentes y por qué tiene que ver justamente en alguna patología de alguna enfermedad? Bueno, porque posiblemente en la inspiración
nosotros no podemos detectar algún problema. Es decir, que el oxígeno o el aire va a pasar libremente y este oxígeno pues va a llegar completamente a los alvéolos. Pero si yo escucho un ruido que no reconozco por anatomía o fisiología en la expiración, yo puedo detectar que el aire que está exhalado, es decir, que va hacia afuera, prácticamente se le imposibilita o hay algo o una obstrucción que haga que este aire salga. Por lo tanto, podemos nosotros detectar que este aire se mantiene y no hay una muy buena exhalación. Por lo tanto, los niveles de CO2 llegan a permanecer acá adentro y es ahí donde podemos tener un deterioro de intercambio gaseoso. Entonces, no necesariamente en la inhalación vamos a estar escuchando estos ruidos anormales, también en la expiración. Por eso incluso le decimos al paciente, inspire, y luego nosotros esperamos 5 segundos, 7 segundos y le vamos a pedir que exhale. De esta forma, nosotros vamos a identificar en el ruido de la inspiración si hay algún problema. Si hay otro problema en la expiración, porque una cosa es que nosotros podamos meter bien el oxígeno, pero a veces no. ¿Qué pasa si en la inspiración se escucha ya un ruido, una sibilancia o algo por el estilo? Yo podré identificar que el paciente tiene problemas justamente en pasar este aire y obviamente los conductos bronquiales van a ser muy pequeños. Entonces es como si nosotros escucháramos sibilancias. ¿Ok? Si yo provoco este sonido, es cuando junto mis labios de tal manera que cierran de forma tan estrecha que al pasar aire puedo crear un silbido. Entonces, imagínate en todas las estructuras bronquiales que se cierran, todo este aire que se inhala o que se exhala producen sibilancias. Quiere decir que estos conductos están atrofiados o puede que haya alguna obstrucción, ¿ok? Pues es muy importante que yo identifique incluso en dónde lo estoy escuchando. Entonces, nuevamente, ápices del pulmón derecho. A mí me gusta mucho seccionarlas de 1 y 2. Esto no lo vas a ver mucho en la bibliografía, esto ya es cuestión mía, ¿vale? Así se me hace mucho más fácil poder auscultar de tal forma que pueda yo escuchar algún problema. Como lo hago del lado derecho, lo hago del lado izquierdo. Nuevamente le pido al paciente que inspire, esperamos unos 5 segundos y que exhale. Se escucha. Luego acá, nuevamente, inspire, exhale. Esto, si te quieres tardar media hora, tárdate media hora. ¿Por qué? Porque es justamente cuestión de valoración. La valoración puede incluso durar muchos minutos, horas para poder detectar alguna anomalía que tenga este paciente. Nuevamente, ¿cuándo lo tengo que hacer? Por ejemplo, cuando el paciente esté ventilado, es normal que haya secreciones. Entonces las secreciones se van a escuchar de tal manera que como si estuviéramos en roncus o prácticamente estuviéramos crepitaciones. Entonces un ejemplo de que si el paciente tuviera ese tipo de secreciones, lo vamos a escuchar de esta manera. Inhale. Exhale. Y hay otro dato clínico, si yo quiero ver las secreciones en mi ventilador mecánico, en las presiones pico, al momento que el paciente exhala, yo puedo observar unas líneas como si fuera interferencia. De hecho, aquí te pongo una foto. Aquí ya estoy viendo las secreciones en un trazo de ventilador y si yo las escucho, este paciente tiene secreciones y lo tengo que aspirar, por ejemplo. Otra forma en nosotros podemos identificar estas secreciones justamente es en la parte media. En la parte media porque de forma anatómica yo voy a estar ahí observando mayor conducto bronquial, ¿ok? Y a partir de todo esto yo puedo checar estas mismas secreciones o puedo determinar si el paciente puede tener algún otro problema. Entonces, si nosotros lo checamos de forma media, nuevamente, yo estoy hablando de la media. ¿Cómo puedo identificar la porción media de los pulmones? A través de las escápulas, ¿ok? A donde terminan las escápulas, que aquí lo estoy observando, aquí yo voy a tener la zona media. Entonces, nuevamente, voy a pedir al paciente que inhale, que exhale, que inhale, que exhale en 2 porciones y luego aquí y luego acá, ¿vale? Y luego de zona basal, justamente donde terminan las costillas, voy a estar yo auscultando, ahora sí, basal 2 porciones, tanto del lado derecho como del lado izquierdo. Todo esto referentemente a la propia valoración. En ese video de hace 2 años, yo te manejaba la tipo como serpiente, que yo me iba así.
también me puede ayudar y es una muy buena técnica de zona basal e incluso por segmentos, que es como nosotros estamos realizando. Esto se puede realizar también en la parte anterior. De hecho, los pacientes que tienen una ventilación mecánica y que están pronados, es decir, que están acostados boca abajo, esta es la forma adecuada. Sin embargo, aquellos pacientes que están en supino y que obviamente tienen la cabecera a 30 grados para poder, cuidado crítico, vamos a llamarla así, que en unos videos te voy a hablar sobre el fast hood beat. Justamente con esos cuidados neurocríticos o críticos podemos nosotros encontrar al paciente en supino y a 30 grados. Y lo mismo, porción segmentaria, a partir de la porción anterior voy a tener ápice, medio y basal. Y de esta forma yo puedo auscultar a este paciente. Son las indicaciones y cómo lo podemos hacer. Si tú quieres aprender la técnica para auscultar perfectamente, te lo voy a dejar aquí. De hecho ya está apareciendo estos 4 videos. Y aquí te voy a dejar como tal el video para que nosotros aprendamos a auscultar a un paciente y cómo lo vamos a realizar. Incluso vamos a escuchar todo lo que vendría siendo los ruidos pulmonares y en todo ello. En un próximo video te voy a enseñar a auscultar el corazón y a partir sus 4 focos de auscultación que tiene el corazón, ¿ok? Porque justamente tiene 4 focos. Entonces, espero que te haya gustado el video, que te haya servido demasiado. Suscríbete, te dejo un video por acá y nos vemos a la próxima.